ntses, ci ntses leev noj rau peb noj na. Ua rau hauv tog raj no ces muab ci tab tom coj nej los nrog peb noj na. Los saib no, no kuv tab tom ntim ntses rau hauv no. Coj ntxim ntxim qab xwb, ntim ntses rau hauv tog raj yuav npaj ci lawm. Dej ne peb yuav ua cas, dej peb rau yog es peb zov tuaj yom. Cia rau hauv qij tej, tsis nyob hauv tas, qhov iab tsis hais qhov phais na, yog phais ces xiam lawm. Qhov no ces tsaug huv huv ces cia li ntim rau hauv tog raj ces ci ib pliag ces laub rau ntawd noj xwb. Dej no thov maj xa tej tus no los ci kiag rau hauv tog raj thiab, pliag ces noj xwb no. Thaij ntev ntev os. Ci ib tsag rau, ib tsag puv nkaus. Ib tsag puv nkaus. No, muab ci kiag rau hauv no ib pliag dhau los laub kiag rau ntawm nplooj tsawb noj mas ntshe ntxim qab heev. Ib tsag no no. No ces yog nplooj los ntsaws los khi ncauj ces, no los ib rag thiab noj ob rag na peb no. Yog dab tsi los khi ncauj ces ci xwb tiag. Tej co loj heev os. Muab raj lwg tsis hnyav hnyav. Muab ib nti. Laub dej rau. Hauv no tseem tshuav tsawg zaum lawm, pais txiav lub raj los ntim thiab na. Laub kiag dej no. Ces ci xwb tiag. Nrhiav nplooj los khi ncauj. Ntau niag dej no na. Niag dej no muaj ntses tshaj plaws lauj, tsuas tej no mas tsam pom ntses thiab na. Ci kiag li nej pom no na, ci kiag li no na. Tab tom ci ntses hauv raj no, yog ib daim dej cov nplooj loj loj tid los ntsaws ncauj. Ci ntses, ntses no tham maj xaj tiag tiag lawm. Ntau tej dej no muab kiag ntawm dej los noj xwb na. No, Hmoob Xais no ces tab tom muab ntim lawm ib raj rau hauv no. Qhov ntau ze ze nram no los xwb, ntau peb xuas leeg lub vais nrad los txog qhov no ces lawv ib leeg ib rag, tus Noob Xais muab ntim lawv ib rag no. Ntau tshaj plaws. No ces tus Noob Xais no tab tom muab tus no khi, khi rau ces muab ci tsuag tsuag peb noj, peb tsis tau noj tshais no. Ci tsuag tsuag peb noj tag ces peb ho yuav rov qab nce toj no, ntaus no rau pem tsis paub tias peb yuav pais tshwm rau qhov twg no. Tej nro tsawv li no puag pem, muaj ntses kawg na, ib tsam peb ntaus yam yuav tsaus ntuj ntawd mas ho yam muaj na. Hav xyoob ncig ob sab. Nrog peb noj tawm cig vig voog no, ncau khi ntawd tas ces coj los ci ces siav xwb ntag. Ib pliag peb laub rau hauv nej mam nrog peb noj na. Rau taw vig voog rau ntag. No ces tsij tawm ntws rau peb ci ib raj, peb peb leeg ces noj yeej txeev noj lawm. Ci ib raj tab tom muab ci rau hauv, noj ntses ci hauv raj ib zaug. Koj muab dab tsi xiab tus no ib pliag kub nyab tsis tau. Koj tom pob. Tom txheem mas. Ci siav nrog peb noj na, qab tshaj plaws, ntses nyob toj siab. Ci qab tiag tiag lawm. Ntim lawm ib rag nej pom no. Tshuav ib qho me hauv no tsis tau laub thiab. Laub qhov hauv no ces yuav laib ua ib lub raj ntxiv thiab. Zoj xwb, ob raj lawm. Rau siab ntaus ib pliag saib puas laib ntxiv li cas na, mam li coj nej peb noj, mas peb noj tshais xwb. Peb maj mam ua li no noj xwb. Ci hauv tog raj txhiab no ib pliag ces npaj noj xwb. Ntshai ntshai corona, ntshai ntshai covid ces khiav los toj siab no ces mus yos noj ntses raws tej hav dej no xwb na. Dej no kuj tsis loj thiab. Zoo zoo ntau vas nce toj, peb xuas cov vas thib tsawv no thiaj tau cov ntses leev no, vim tias peb tsis siv nab kab vim tias tej nro nro lawm. Peb ntim lawm ib raj cia li pem no, ib raj peb muab ci li hauv no. Tab tom rauv taws zom zaws no, tos siav ces laub ces noj xwb ntag. Tos xwb lauj. Rauv taws zom zaws rau. Nyob nram ub no mas yus pais yuav cov ntses no mas kim kawg na. Los toj siab yus pais muab no kuj tha ma da thiab xwb na. Loj tsawv no ces tab